31 gucakira umustari ugacana ne matabanga motenene bokongu mobe abaremu timo basakwiruka gose kobwa ekiagera omonene Nyasaye oino nagende amunaine takubatiga mubugwe gose takuba tuguta motenene bokongu mobe abaremu timo baisa ko bairuka gose kobwa ekiagera omonene Nyasaye oino nagende amunaine takubatiga mubugwe gose takuba tuguta mwanchumulia Undizi TV ngokwa gosemelinga imambi yabono kabe omoremu takoba goko nyegeligwa nimatinga nabiranyalekanenga orocinga ebintu mbiri kogenda bunugane tibigende korende tobasa konyegeligwa twara oboremu asengenju yaki ekiagera Nyasaye ta nale amunaye takoba asaga gotiga tagotiga obe goko bugwa na boigo takoga tagotugutani matabange mbaro ranyolenga nonyane school fees mbaraika guakana chinga kichiabono obogimanigo bwabere bogo konga oigwetenga aborke batabanga wika mwaka ne school fees abana manya waswa ase school chinsemo chinde ntugwate bali bwate abaruire ase chinyagitari emambi yabono basinyirenga ngaibe tikorusia e bill omurwero yobere ase nyagitari ngakitambe ingana yokana ngo kogosemelinga to basakonyegeligwa twara oboremu twara ogosemelinga byonzi mbinyale kanena beranyale kanenga sekinyoroke ligonde tukurwani bwa esegi ntimbi naboigo anoena sendemero nubwatobo komu ase endemero mu muromi none gakurwane ryobole mu bwao osane no mubaraka abamura bamwabo omusacho bo babeire bagokorwania manyanga yorabega okubwera Nyasaye bigasigo twara ogosemelia imambi yabono ngatoko bastoko bugwa twara ogosemelia naboigo nobe gokubwa kuna kosemelia imambi yabono sigo mwachimure TV twakoganiringa gendra gutwara oboremu